Киелі жердін аты Баянаула, көнеден аты қалған Баянаула, жаханға мәлім болған құтты мекен, арманы көп жандардың болған көптен, ерекше қасиетке толған жерім, әдеби аңыздарға толған едін, кеселі толқындардың кесірлері, тарихи шындықтарды шайып өткен, пиғылы адамдардың тарылған кез, қарық боп топан суға малынған кез, болыпты арасында ұшағайын, халыққа пайда тілеп қамын жеген, ағайын, қоңыр, қыран, құлан деген, әдетте жақсылыққа құмар дерем, ауыр боп қырсығымыз тиіп қалар, мінбейік Нұх пайғамбар кемесіне, депті де екі тақтай құрап алып, жүріпті су бойымен жылдамағып, Алла да әр пенденің сырын ұққан, сақтайды жақсы адамды қиындықта, адал жандар пейілі қабыл болып, сәлден сон Баянтауға бәр шыққан. Қоңыраулы үңгірі Павлодар облысындағы Баянауыл тауының батыс жағындағы Аққарағай тауының күн батыс етегіндегі үңгір. Ол Баянауыл ауылының солтүстік шығысында 17 шақырым қашықтықта орналасқан. Жергілікті тұрғындар оны Әулетас деп те атайды. Бүгінде осы үңгірге еліміздің түкпір-түкпірінен демалушы туристер келуде. Біз де осы жолы барған кезде Тараздан, Шымкент, Көкшетаудан келіп атқан туристермен кезіктік. Қазақстанға әйгілі Болат бақсы да бар екен. Алды Баянауыл. Одан қалды Қазақстанға. Есімі әйгілі міне біздің Алтынбек өлкетанушы ағамыздың үңгіріне келіп қалдық. Бұл кісі осы Қазақстанның шетелдің түкпір-түкпірінен қайыншыма келген адамдарды осылай қабылдап, осы өзінің бойындағы білген барлық дәрісін беріп, осы өлкеміздің тарихымен сусындатып жүрген біздің керемет ағамыз Аллаға. Алла Тағалам осы Қоңыраулының биік шыңындай бедер берсін. Енді қандай жасатып қойдық? Иә. Аллаға шүкір. Алғашқыда бұл жерге көлікті келу қиын болды. Әкеміз марқұм елдің ағайындарымен, азаматтармен бірігіп, ана ағаш баспалдаққа салғанда олар шіріп айналды. Содан әкем айтты, айналайын, бізге дейін Қоңыраулы болған, Қоңыраулы бізден кейін деп алады. Мына келген халыққа жағдай жасау керек. Ана жол түсте сен осы адам танисың азаматтар. Анаға басынан кейін баспада сауыз өлгі. Әкем 19 жылы май айында қайтыс болды, соғын 9 жылында мен осы ек құрылысты бастадым. Енді ол кісінің алдында бір кішкене болса да жеңілдік қалдым да, әкемнің алдында ешкім қарыз өтелмейді, парыз өтелмейді. Мынаны істетіп қойдым. Бүгінгі келген адам шаршамай келеді да, жасыл қайғанан отырған солай ма сен ана бар? Бұл 1000 метрді құрайды, мұнарға техника келмейді, әлгі тендерді туған жігіттерін арқалап сүйреп шығарып істедік. Сварка бәрін қысайында, жағдайында, сүйеуге келмей өліп шығып кетеді ол. Содан 80 жылдардың басында, мына ғалымдар келіп, тексеру жұмысын жүргізгенде масқара болды мына. Ойбай мынау Баянауыл табиғатты құртып аламыз деп, содан бұны қорғау жаңа орман шаруашылығы заңында қорғау деген жоқ болатын да. Ұлттық паркті қорғау бар. Содан мынау Балтық жағалауындағы елдермен осы солтүстік Кавказды құрылды. Онда бір 200 адайған өсіп тұрып алып қазір, Аллаға шүкір 550 гектары бар. Қайырдан жетті. Бізде бұлан бар, ауданда тілеусін бар, қасқыр бар, арқар бар, елік бар, қабан бар. Олардың бәріне мынау менің ең соңғы нүкте туризмнің маңайтада қалған саны қарау беріп көрдім. Енді бұл 20 гектар жерде жүрсіздер. Ана Сабынды көл, Жасыбай көлі, Торайғыр көлі, Біржан көл. 20 гектар тас. Тас болғанда не? Адам бақсайды, маймыл бақсайды. Табиғи ескерткіште. Одан басқа ағайын туысқандар, менімен ешкім дауласалмайтын бір дүние бар Баянауылда. Бір ауыздан беріп, бір ауыздан шығып үйісіп кетті олар. Кешке өмірде кіргеннің бақсылар, шырақшылар, қалымдар, шылқышылар көрді. Бір ауызын бойлы қоңыр адам кешке өмірге кірді, таң алдында шықты. Жүгінді аяқ жерге дейін. Керемет. Енді оның түлігін жерінде зейден төмен етеден жоғары жағдайсы болып қалады. Ішінде ауа өзгермейді, түлігін адам тілеп қалу болады. Бүкіл қазақ ғылымы менен өнерінің негізгі адамдар дүниеге келіпті. Бір қан сәтпей атамыз қалайшы. Ол жар жерде орын болмағандай анау планетада есімі жүр. Қазақ археология этнографиясының атасы 8 ғылымды қатар алып жүрген академик Әлеке Марғұлан. Қазақ энергетикасының атасы халық қаһарманы Шамс Чокин. Оның Бұқтырма, Қапшағай, Жамбыл, мынау Ақсу, Екібастұз, қай жерде гидроэлектр станция бар? Соның негізін салды. Ертіс қарағанды каналының жобасын жасаған адам еді. Химия да үлкен бектұр. Ой сілеумен санап айта алмаймын. Алғашқы тарих салалы тарихымыз доктор Ермахан Бекбаханов кеше Кенесары ханды жазған. Анау қара қазақ вирусология санатасы медицина ғылымдарының докторы Хамза Жұматов.
Ana kurban bazı hareketleri kurulganda özün ulu tasmaktan öz koymayacak şunu kamar kalsın. Ya bunlar öte köp. Meşilerge bayan oğlu meyandı tanım tapıgan. Bu karşı olmayan meşil su kosa kadar mı? Bize kara gayda uyakta dünya yönetim vezir sultanı jelengen Kazavuz Kazbek bir babamda olsun yakın çok. Şehir maçta Sultan Mehmet Tolay'a gır. Cemal Şehir Cesim Mürşid Allah'a kuran yazdı. Kara sözün kağı basa kalsın olan bir sallam. Allah aşkına dramatik. İlk ayda bir roman yazmışken kart koca hakkı dedi. Biz de hareket edin. Siz benim adam balasınız. Bizde Allah'ın bir yol kuvatı var. O maradi turda, ruhayın turda, kırdı, şerşek tutuş. Bir o ağır sözü de şunu geteyim ben. Dolayı mı yakın kızım? Ya, ya. Niye? Meditasya, minimişistva, yani bu adamın boyuna caman, yen yer yen sormaları, kan aynalı cüyesine renk gelebilirdi, çak durup da geçti verildi. 10-15 yıl neresi görmüş gündür? Kütülü bağırat mı? Kütülü müküzü sorar mı? Nasıl şimdi kanadını alıp koyarsın? Psikik ispatı, kollarını ayaklarını koyar. Kırpiklerin kalkmayın. Aydan iyilerdir düşmanlar. Yiyip oğundan, kollarından ayrıp kalmadılar. Ana cırtasını kullansa, sizi yok olur. Aydıladı, sonra onluk peygamber zamanında üç avliye bulgan eken değil. Bulan kıran konur. Ya o avliyeler bulgan, babalarımla dolaşmayız. Bugün adamın önce ne bilirse aydan diyecek işler mi? Onun için. Bırak bana kılım var. Kılım da bilişti, onluk peygamber zamanında kitap kalmaktı. Yok işte, ben bugün mi kalaysın diyeyim, o zaman da bir tane söylüyor. Şimdi onluk peygamber zamanında Mongol'un bulganı koy, Tuzhan'da. Ufak fizik alımları aydı, o sene 3 milyon yıl bulurum, o zirvede muhit su bulgan eken. Yana da alımda ayırat mı bu soruyor? Su bulgan eken. Sonra teniz aslında şanakta vulkan jarılıp, ottın, havanın, gazın, sudan kısımmenin teniz aslında kaldırmayla. Sonra balık pısık kalmadan var, her şeylerde kıyma alsın ya. Sizde ne yapaylar kıyma alsın. Ama kurban kartop, kurban. Canlar kolda fayda olur. Onun Kur'an'ında dinozavrla akmanla verdi bak korup baba. Yeni kelimede size gün kiri, kuv, taraz, aslana, olan kayırlarımızda özümüzdükten her barsa yeri olup süreceğiz. Sizin de bunlarla karnınlar yeri. Yol açtılar, yesi var, şunu görmesin. Gelip çelene iki kişi var bilmem bunlar, vasılayı vasılayı, benim iski bunlar. Bunlara turizm koyduğundan ki nekisi sakran ya bir ekledi Republik Kazakstan. Hatta önce sizdeki benim vaktayı, atababam o kuşağın sıfırsında sonra ben getiririm. Biz hizmetkenimiz, bir gün kalırız. Ana kazandan su, kurtuluyor da bas bas atmasa sakla ve akıl yapma. Sos toktay, sos gelin onlar kolunu uzun ediyoruz. Biz böyle siz ana bayağınız, işiniz. Ana o kalasak kalıplarımız, demeyin kadar. Dolayı mı? Beni kelime. Ana o nigat parımız dedi. Yani, hiç yok ya. Kazanma su tam şaptır. Bize su aslında kurtuluyordu. Kongre öyleydi. Ana kazandan su, bugün bitti kelime. Sos ana avuk gelin onları imgibiydi. Onda bizdeki de meşhur olan halı çok. Özellikle siyahlar, yiğitler bildiğin adamları. Bildiğin uzandı kurşu. Sonra bizi bizim Turan Balası'nda, Kazakstan'da, Tuzhan'da. Bayan orada Kongravli'ye cevap kırıp yem gelir. Simi'de Kongravli'ye su açıp fonu. Dürüst mü? Evet. Şakarım Kajan, o hava yapalardı, danalar dünyaya gelir. Onun üstünde Kazırt'ta var, Nusun gemisi kaldı dedi koy. Sonra bunu Lengir'de Töre Bey babamızın odanında, ana Sayran'ın boyunda var Kongravli'ye kurusu, Kongravli'ye kurusu. Ondan yine Batı'da Cahit'te var, Saray Şıkalası'ndan, 27-28 Şakırın yerinde Kongravli'ye de batarız, Ağuzuk'un Batı'a arayan. Avrupa'da da Vengriye'de var. No, Batı Karpat'ta ben 91'de bulundum, 98'de bulundum. Onda Öngür, no, bizim saldırgan basmadan bir şakırını götürürseniz, onda üç şakırın bitir. Karpat'ta o koy, orada da majorlar, magyarlar, kıpşaklar, onlar, onlar bunu koy. He biz kıpşak, Türklerimiz deydi onlar. Öyle koy. Ol adam biz, ol peygamber deydi. Sen hayattan kayda şükür et deydi. 124 bin peygamberden içinde bir peygamber Türk'ün nesilden bu, siz ve biz nesilden. Onunla Orslar, Evropalıklar, Prarok ile bizim Kazaklar, Kızır Elias deydi, Kızır Aleyhisselam. Kazak bir kubata verin deyiz, Musa İbrahim demeyin, Kıdır olsun, yoldasın, Kızır Elias koldasın, babalar Kıdır kurgun deyiz. Solayın, sol Kızır Aleyhisselam'a 18 bin kalan niye salat alak, hebet kayman yürümün etti. Sizden bize bir batas deyip, oranın kolunu ıslah ol, sen Kongur Ali'den gelmeyiz, yarım şükür etten asıdır. Kulüp bir adam var, ya kaydan Kazakstan'dan, ilk gün konu akıl cibermeyiz. Kelgenden ben neydi, ne, Kazakstan'dan Kongur Ali'den gelmezdi biz geleyim. Ha ben kulüp o vardım, onu kaydım. Ben azmandaydı, 65 madde olduğunu bilin, sizden öz görüş vermedim. Bizim kısmet aslanlar var, tabii ki. Ve bizim mamandarım var, bakıt ediyor, onun için istedim, kanalda uğrasam, cenab kino cürüm, uyayın alayın, Türkiye'de Kongur Ali'ye var. Kim açsa onu, Öngür özgür ettim. Tabii ki kuralım var, o dediğin, kuni de öldüğün gelin. Dediler birlikte, o da arabiske polu olsun ki, onların taslarını, bize kok koy taslarını. Kız tarazım koyun bakalım, yaksu, jabakalım olsun, karkaralım, bayan alın, kukşe dağılım olsun. Kök, avurada tasar kızıl, arabiske bol olsa şikolat yaptı. Bırak kelimeti, öderiz, öderiz, öderiz. Sabırlarınızı, kalmanızı. Kelimeti sol, bugün olmadı da bize. Hiç bölge, konak müdür kazanıp duruyor. Bizim konu öyle, on kabarın etse olarak sol olarak gittim. Geri gitti, halka da donam. Akivalis Aleksandr Makedonski, nasıl sana. Eskender Zulkanay'ın tabi etin normal değil. Eskender Zulkanay bir kocuğunu katlanlar da sonra bugün kırıp 2-3 kocuğu oladı ki. Öngür yiyesi olsa 5 altına cengiz bin oralar. Eğer olsa benim mesul ülkenin askerime bir kişiden memleketi olup kötü gibi olsaydı o an parmadı değil. İlk gün oldu Eskender Bey. Odan gelip Kongra Ölüngür Türkiye'de sizler ana veri kalepini bekle öyle mi Sultan Süleyman? Sonra İbrahim Paşa deken de ulanmasa da cebesimi carılıp görüşüp zahmetlerim yaksal. Arızlık bir ikinci ismi değil. Dinisi din sağlığı tasarat değil. Abi basın çok olmasa bu oldu. Hani var kırda basma takım kütörlüsler nasıl kazan var? Kazanda su var. Olsun dışı gibi olmayın. Olsun ne gibi olmak ne gibi şey söyledi onun kuramında ve o paydan çok artık kumus var. Kumus, kumus o bir için adı taze gün dediğin sağlıklı paydalı. Bu adam onun kredi tamamen. Bu adam onun kredi tamamen.
Көңілдің шіркін қандай тасығаны, ел жұртым күні бойы шаршағаны үңгірден шыққан кезде басылады. Қандай жүректен бата келем тілекпен жаундай болып себелеп сөз кезегін ниеттен қабыл болсын пенделер бүгінгі келген зираттың алақан толсын батаға жан жағын толсын атаға қалмалаған әр вақта рухы қолдап әр қашан Алла сені қолдасын.